I teie mahana, haere roa atu Hiti FM e fārerei ia Virginie Roʻometua. E paraparau mai ʻoia i niʻa iho i te parau nō tāna ʻohipa tanu tiare. Nāna ia e tātara mai te huʻahuʻaraʻa o te mau manaʻo, i roto i te mau manaʻo tāna e hōroʻa mai. Mau huru atoʻa tiare tā ʻoe e ʻite ra teie mahana i ʻō nei, mai tō rāpae, tō rāpae a Tahiti, e tō Tahiti tā mātou atoʻa ia e faʻaʻiteʻite nei, e. ʻIte ʻoe e hoʻonahia te taime. Ia nō te faʻamoni ia ʻoe, nō te tauturu ʻutuāfare. Te reira. Nō reira te parau noa ra mātou, ʻāfaʻi mātou mau māmā paʻari, te uʻi ʻāpī haere mai roto. Tā mau māmā faʻaea noa ra te fare haere roto ki te tiare. ʻAita e faʻaʻapu, ʻa rave i te mau mea, e ʻimi te rāveʻa nō te ora. E aha ia te huru te reira paʻi ia manaʻo tā ʻoe i hōroʻa atu i roto i te reira feiā ʻāpī, tē ʻapohia mai ra te reira mau manaʻo? Tē vai ra te tahi tē ʻapo ra, tē vai te tahi ʻaita, tē faʻaea noa ra. Manaʻo ra paha rātou te moni mea topa noa mai. ʻOia ia. Terā tō mea tā mātou i hinaʻaro ra, ʻia tomo mai roto te tiare. Tē vai ra, haere nā te pae purōmu. Topetope tā mau tiare tanu. Nō reira mātou haʻapiʻi noa ra te uʻi ʻāpī, venez apprendre à bouturer. Venez apprendre à marcotter. Venez apprendre à faire des mea, des greffes. E haere ʻoe te mea tō te SDS, e APL mā, nā rātou e haʻapiʻi. E tonohia mai ki te taʻata haere mai haʻapiʻi. Teie nei terā mau ʻite tā rātou i hōroʻa mai roto ia mātou, tā mātou ra, hōroʻa atoʻa ra, nā te taʻata. Ia ora, Mami, mai te peu ē tē vai ra te hōʻē taʻata ʻāpī i teie mahana e hinaʻaro ra paʻi ʻōna e faʻaō mai paʻi te faʻanahoraʻa, ʻua ineine ʻoutou nō te tauturu ia rātou, te reira, nō te haʻapiʻi ia rātou. Tē vai, nō reira parau te APL, rātou ʻua ineine rātou nō te fāriʻi i terā mau uʻi ʻāpī. E te poroʻi ra vau paʻi uʻi ʻāpī, ʻia paʻi faʻaea noa. Haere nā roto te faʻaʻapu. Tē vai ra te faʻaʻapu māʻa, tē vai ra te faʻaʻapu tiare. Faʻaʻapu tiare terā ia nō hoʻo tā ʻoe tāpū faraoa, ʻia ʻore ʻoe atu ʻia vera mā e ani hōʻē tāpū faraoa.